Ehi, ciao ragazzi, sono Damiano Scquizzato. Oggi vedrete all'opera la 900 e una 890. Seguitemi su Instagram e buon video!